Si vous coupiez cette aile, une autre, neuve et plus forte, repousserait, je vous le jure. Mais vous n'avez pas le courage de vous mutiler. Il faut se mutiler. Vous n'avez pas le courage de vous vaincre. Alors vous pourrirez dans la gangrène. Quand je vous approche et que je vous parle, la plupart d'entre vous sentent déjà cette odeur d'agonie, le rance, le moisi, sentent cette décomposition intérieure qui les ronge et les transforme en charognes. Qui imaginera, hormis un écrivain, l'angoisse de ne pas parvenir à écrire, je ne dis pas une page, mais 2 lignes, seulement 2 lignes de suite. Qu'employant vainement de tout son poids désespéré sur une imagination fuyarde, on gratte le papier d'une plume égarée, lasse, amère, comme certains animaux dans le désert s'écorchent les pattes sur le sol pour essayer d'y trouver un peu d'eau, et finissent par se coucher sur le sable, le regard déjà noyé de mort, humide de l'eau qu'ils ne pourront pas boire, en léchant de leur propre langue leurs inutiles griffes sanglantes. Dieu merci, même dans les pires moments, il y a toujours une eau secrète dans le désert de notre âme. Il ne s'agit que de mériter la chance d'y porter ses lèvres. Ces pauvres gens qui se plaignent de ne pas avoir d'aventure et à qui personne après tout n'a dit que pour vivre des aventures, il faut aventurer sa vie, que celui qui vit comme tout le monde s'ennuie aussi comme tout le monde. Une fois de plus, j'ai appris qu'être comme les autres, c'est ne pas être. On paie sa ressemblance de sa vie. Notre originalité nous effraie, voilà pourquoi la plupart des gens n'osent pas quitter le troupeau pour vivre. Une âme étouffée, asphyxiée par une douleur implacable, une douleur qui vient vous prendre le cœur à pleine main dès qu'on ouvre les yeux, et ne lâche pas une minute sa proie jusqu'à la nuit. Qu'est-ce que l'on devient, à la longue ? Tous les plaisirs que nous avons méprisés, tous les bonheurs que nous nous sommes refusés, les gens que nous avons tués, les bassesses que nous nous sommes interdites, les visages que nous avons chassés de notre cœur, l'isolement, la méfiance, le dédain auraient dû faire le vide en nous. Mais non, notre âme est incorrigible. La malheureuse, la bienheureuse titube au premier souffle. Elle croit trouver une âme sœur dans ces cordes pantins faméliques qui viennent se jeter au hasard sur le nôtre et qui nous électrisent de dégoût. On se fait seul, aveuglément, en se cognant le front contre les grilles, en se blessant, en se donnant, en se refusant, en se torturant un peu au hasard dans l'incertaine direction où nous pousse notre cœur inconnu. Le démocrate d'aujourd'hui est encore capable de pousser à un cri. C'est « j'ennuierai, je m'ennuierai, j'ennuierai les autres comme moi-même dans l'égalité des droits, la conformité des lois, la banalité des jours. Je veux que chacun ait un cœur aussi vide que le mien. » Quant à moi, j'ai la vie orgueilleuse et trop longue. Je me dessine des routes immenses et je trébuche sur les plus proches obstacles que ma vanité refuse de regarder. Je marche le dos au soleil et je me prends pour mon ombre colossale. L'amour n'est peut-être qu'un moyen de justifier notre paresse et de vivre douillettement à la surface de nous-mêmes, en échappant aux méditations de la solitude ou en prêtant à notre solitude l'image toute faite de ce qu'on aime. Je suis voué à la solitude. Abandonnons donc une fois pour toutes ces concessions, ces folles dépenses de temps et d'énergie, ces sacrifices accomplis dans l'espoir de nous rapprocher des autres et qui ne créent jamais qu'une bonne entente artificielle, fugitive. Le plaisir que nous y prenons se dissout très vite dans la solitude et laisse finalement, avec la déception d'un échec, la honte confuse d'avoir moins cherché à aimer qu'à plaire. N'attendons rien des autres que la chance qu'ils nous donnent de pouvoir nous affirmer contre eux. Cette idée banale, ressassée, inépuisable. Il y a tant de choses à faire, à chaque instant, tant de risques à courir, de bonheur à connaître, et nous restons là, à tourner en rond comme des ours, derrière les barreaux invisibles de notre sécheresse. Dessinateur fou d'un seul portrait, je rôde depuis des années autour de l'homme que je voudrais être, mais trop souvent ma main obstinée et lasse tremble.
Je rate une ligne capitale, je corrige, j'efface, je reprends tout. Mais mon inspiration ne reste jamais assez longue, ma volonté assez ferme, pour aller jusqu'au bout. Ma destinée reste une succession d'ébauches.